krama tamiu madan Romo Ferry Wahyudi Satria Wibowo, ané ngoyong di Banjar Tengah Kaler, Désa Gulingan, Mengwi, Badung, pesuanga uli wewidangan désa. Né ulian Ferry sing nyak mavaksin COVID-19. Sing trima pesuanga tekén désané, Ferry lantas nglaporang kasusé ené ka Polres Badung. Sebenehné, Ferry anak suba maan WhatsApp tekén kelian Banjar Tengah Kaler apanga nyak mavaksin. Masalahné Ferry malah sing nyak mavaksin. Ia dot apanga maan jaminan nyawa ajak kesehatan uli pemerintah yén suba mavaksin. Ia jejeh yén kenapa-napa man suud mavaksin. Sekat ento, aparat Banjar Tengah Kaler ajak perbekel Désa Gulingan, Babinsa, Bhabinkamtibmas ngalih ka umahné ngemang pemahaman apanga nyak dogén mavaksin. Kelian Banjar Tengah Kaler, I Madé Giri Sata nyeritaang, Ferry sing nyak mavaksin ulian ngelah sakit komorbid. Pihak désa ngemang solusi apanga Ferry ngidih surat keterangan ka dokter. Kanti betelah batas waktuné, Ferry masih tusing ngemang surat keterangan dokter. Buin misi lakar ngalih advokat maragatang masalahé. Ulian terus sing nyak mavaksin, désané lantas ngadaang sangkepan ané milunina tekén kelian Banjar Tengah Kaler, perbekel Gulingan, Babinsa, Bhabinkamtibmas, pecalang ajak krama désa. Di sangkepané ento aparat désa sepakat mesuang Ferry uli wewidangan désa. Bendésa Adat Gulingan, Ida Bagus Gangga nyekenang, keputusané ento sengaja jemaka apanga kramané aman uli virus COVID-19. Buina, Ferry masih statusné dadi krama tamiu ané KTP Sempidi. Ferry ané kedampingin kuasa hukum uli LBH Felix Juanardo Winata nuturang tusing ja nolak mavaksin. Cuma apanga pemerintahé menjamin nyawa ajak keselamatané yén suba suud mavaksin. Ia masih ngidih perlindungan hukum ulian keputusan désané. Apa buin Ferry ngaku ngelah SHM ajak AJB pekarangan umahné. Tim Bali Express ngelaporang.